القبول وتمام الحصول المأمول لحضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا أجمعين، خصوصا إلى أرواح الشيخ الحسن البصري والشيخ جنيد البغدادي، سلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني، والشيخ إبراهيم الأخطم الخالد، محمد بن عبد الكريم السمن المدني، الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، الشيخ حاجي مالك بن الأنوار، الشيخ البنجري، الشيخ عبد المنعم البنجري، شيخنا محمد زيني بن عبد الغني، رضي الله تعالى تغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذرياتنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح لحضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة تحت ظل الرحمن عز وجل يوم لا ظل إلا ظله. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: من فرج عن مكروب من أمتي، ومن أحيا سنتي، ومن أكثر الصلاة علي. وعنه صلى الله عليه وآله وسلم قال: من صلى علي في كتاب لم تزل الملائكة يستغفرون له ما دام اسمي في ذلك الكتاب. Dan diriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ujar Nabi, ada tiga golongan. Dalam hadis ini nih lah, ada tiga golongan kena di hari kiamat berada di bawah naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari di saat itu kadada kenaungan kecuali kenaungan Allah. Itu di padang mahsyar hari kiamat. Di antara pokok-pokok keimanan yang kita wajib imani sebagai orang mukmin, bahwa kena kita dibangkitkan imbah tiupan sangkakala yang kedua semalam, ya Allah. Bangkit, bangun, dihalau urang, digiring urang manuju ke suatu tempat yang namanya padang mahsyar. Mahsyar itu tempat bakumpul. Yang menurut sebagian ulama, mahsyar itu adalah padang Arafah. Nah, kena nih, ya Allah, padang Arafah itu di akhirat kena jadi padang mahsyar, Arafah itu. Dan semuaan urang nang pernah hidup, Bangkit lagi, itu semuaan menuju ke tempat situ, dihalau. Nah, dihalau itu ngarannya hasyar. Ini wajib diimani. Bila kada baiman, kafir artinya. Digiring urang menuju ke situ. Masing-masing baapa ja tulaknya. Ada nang bajalan batis, ada nang bakandaraan, kira-kira. Kira-kira jua pang bakandaraan, nang mana bisi kandaraan di dunia? Nmax kah? Shogun kah kandaraannya? Kawa dibawa. Nang bakurban nih. Nah, kena bakurban ya lah. Parak bakurban. Itu kendaraannya bangun dari kubur. Bisa ya kena. Binatang kurban itu jadi kendaraannya mulai bangun di kubur. Amun seikung sapi batujuh, seikung batujuh jua lah jar babuatnya. Ya Allah. Wallahu alam. Kira-kira seikung sorong jua soko. Walaupun di dunia batujuh seikung sapi. Seikung sorong jua gitu. Parak sudah kurbannya. Ada nang bajalan batis. Mulai mana tulaknya? Mulai kubur masing-masing dibangunakan. Nang bakubur di pakuburan muslimin Cempaka situ, tulak mulai situ. Ka mana? Ka Padang Arafah sana. Bapak, amun bajalan batis, pian bayangkan aja, wayah apa sampainya. Yang batis. Lalu nah, kujuk-kujuk mulai ulu situ. Amun mulai Selingsing situ pang jar, jauh lagi sedikit Seling. Ini kan ada kita kabar gembira nih buat masyarakat Cempaka. Pemerintah hanyar membuka pekuburan untuk kaum muslimin, kaum muslimin jar itu. Kada bercampur bubuhan lain-lain dah. Itu di Selingsing situ nah. Ujar Selingsing ngarannya lah. Di situ, di ujung Murung di dalam situ. Itu pekuburan hanyar dan itu umum, hibah dari Pemko Banjarbaru melalui dinas, dinas napa, tapi hafal jua nah. Tapi anu hibah tadi. Artinya amun hibah nitu jangan sampai kena dudi-dudi hari ada nang menjual. Ini payah banar kuburan anu wakaf dijual. Napa guru hukumnya aja tahu aja sudah betakun pulang. Wakaf kada boleh dijual. Nah, jadi jangan dijual. Itu silakan aja buan untuk Kecamatan Cempaka aja itu. Jadinya mulai Bangkal teh iya jua situ. Artinya bedahuluan mati. Patak itu. Amun handak kan apa? Kada bisi alkas ini bawa ke Selingsing situ. Nah, itu kuburan muslimin. Orang Islam, khusus orang Islam di situ. Cuma tadi jangan dijual. Ini kan ada nang memetak. Ini di Cempaka ini macam-macam pang manusianya. Sama aja di lain aja jua. Ada. Ini urang bagus banar pemerintah sudah mehibahkan gasan masyarakat, khususnya urang nang kada mampu, nang kada bisi alkah, silakan aja bepatak di situ. Jadi beduluan mati aja kita. Nah, jauh ke situ, tadi ke Selingsing situ. Nah, amun mulai Selingsing situ, tulaknya jauh lagi ke Arafah situ. Baapa aja jadi tergantung nang kendaraan, bakendaraan inya. Nang bajalan batis, bajalan batis tulak mulai Selingsing jar. Bapatak di Selingsing menuju Padang Arafah, gasan dihalau tadi, gasan dikumpul untuk diadili. Bajalan berataan. Adalah taksi aja kadada. Lebih pian bapikir ada karena tulak berombongan baterak kada kawa. Pada-padanya bajalan. Kada bapakaian pulang. Kada bapakaian. Manuju ke padang mahsyar tadi. Dikumpulkan urang barataan di padang mahsyar itu, mulai zaman Nabi Adam sampai kena akhir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakumpul di situ gasan diadili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ujar di dalam kitab, ya kalo, kisahnya nih, di padang mahsyar itu matahari sejengkal di atas kapala. Pian bayangkan aja, sejengkal di atas kapala. Nang hari ini mataharinya di langit kedua, jar jua. Jar dalam tafsir, langit kedua. Langit kedua, tangah hari nang gelantang nitu pian bawa ka situ, rasai, tu di langit kedua. Ini kena di atas kepala sakilan. Nah, amun kada bisi kenaungan, bayangakan kaya apa panasnya nitu lah. Jaka kada kawa kalu ai handak mati bapasan lawan anak bini, sangui aku payung. Kada kawa. Payungnya pada-padanya maulah badahulu mulai di dunia. Napa payungnya? Nah, ini di antaranya nih payungnya, handak bapayung kena di padang mahsyar nih lah. Ujar Nabi, ada tiga nang kena dipayungi urang, Allah nang mamayungi di hari kiamat nitu. Ujar sahabat, "Napa payungnya, ya Rasulullah?" "Man hum ya Rasulullah?" Siapa aja urangnya nang kena di padang mahsyar itu dipayungi? Artinya dinaungi urang nih, nyaman naung lah. Qala, ujar Nabi, "Man farraja an makrubin min ummati." Nang pertama nang kena bisi kenaungan di padang mahsyar itu urang nang inya waktu di dunia pernah membantu urang nang kasusahan dari umatku, jar Nabi. Urang kasusahan dibantunya supaya kada susah lagi. Walau sakali, nah, walau sakali, apalagi rancak. Nah, walau sakali nih, urang kasusahan. Misalnya ada handak beranak nih, kada bisi biaya. Ah, memang kita nih beduit nih. Aja pian kada usah anu, cil ai, intinya beranak. Pian ranakakan aja. Kada usah sedih. Ulun menanggungnya. Itu kan urang beranak nitu susah di atas susah, itu wahnan ala wahnin. Nah, susah banar, iya, kan bisa biaya. Nah, iya nih, sikung dah. Arti mehidupakan ini sunnah, ada sunnah Nabi nang mati, nang kada digawi urang lagi nih, lalu inya mauluakan, ya, maksudnya sunnah nih hidup pulang. Nah, mehidupakan sunnah. Banyak sunnah Rasulullah, napa nang kadada digawi urang lagi? Yuk, gawi. Kena ngini dapat kenaungan jua di hari kiamat. Wa man aktsara salata alayya. Nang katiga, nang kena benaung di hari kiamat itu urang nang banyak basalawat lawan aku, jar Nabi. Nah, ini kan babnya bab salawat nih. Jadi, nah, tiga tadi. Nang melepaskan kesusahan urang Islam, kemudian nang menghidupkan sunnah Nabi lawan banyak basalawat. Jadi, banyak basalawatnya sudah. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam qala, "Man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu yastaghfiruna lahu ma dama ismi fi dzalikal kitab." Dan daripada Rasulullah jua, Rasulullah bersabda, ujar Nabi, "Siapa nang bersalawat lawan aku di dalam sebuah kitab," urang ngarang kitab nih, nulis, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad," misalnya. Atau ujar guru-guru kita nih, guru-guru kita bahari, ya kalo, daripada handak maamalakan nang ini nih, mangaji kitab nini nah bahari, lalu bila tuntungan inggan sini titik nih, ampian dicirii. Napa cirinya? Di pinggir nih ditulisi bahari tah, waktu ngaji lawan guru, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atau sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nah, di pinggirnya tulisi. Nah, itu handak maamalakan nang ini pang. Lalu bilanya tuntung linggan guru gitu ya, lalu lah mana tulisi sallallahu ala sayyidina Muhammad. Handak jua termasuk di sini nih. Jangan ditulis singkatan aja. Ada jua nang nulis singkatan sol'am. Sol'am. Sod, lam, ain, mim. Nah, ini kan termasuk ini sol'am bacanya kada sol'am nih. Tulis sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nah, kita ngarang kitab kada ya kalo. Jadi misalnya mengaji kitab inggan ya tulis sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nah, ujar Nabi, siapa nang basalawat lawan aku dalam sebuah kitab dengan cara nang kaitu kata deh, lam tazalil malaikatu yastaghfiruna lahu. Maka senantiasa malaikat-malaikat itu semua nih malaikat yastaghfiruna lahu, memintakan ampun lawan inya. Ma damasmi fi dzalikal kitab, selama ngaranku ada di kitab itu. Seberapa keturunan cucunya mewaris kitab padatuannya, ada terus pas padatuannya menulis. Nah, selama itu juga padatuannya terus-terusan dipintakan ampun oleh malaikat tadi. Nah, jadi kenalakan nama kitab nih bilanya tuntung tuh nah, tulisi di pinggirnya bilanya sudah sampai inggan sini, minggan ini sallallahu alaihi wasallam. Kita urang bahari mengaji. Harapan mudahan masuk di sini. Dia siapa nang menulis ngaran Nabi bersolawat di dalam sebuah kitab, selama ngaran itu ada terus, maka malaikat selalu memintakan ampun. Jaka nih malaikat ini urang kada berdosa. Kan malaikat kada berdosa. Bila inya memintakan ampun, mendoakan kita kabul. Inya kada berdosa, lain pang kita. وروى التيمي عن زين العابدين أنه قال: علامة أهل السنة كثرة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Meriwayatkan At-Taimi dari Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin, bahwasanya Ali Zainal Abidin berkata, ujar Zainal Abidin, alamat ciri, artinya alamat tu ciri, ciri urang ahli sunnah itu inya pasti banyak salawat. Nah, itu ahli sunnah cirinya banyak salawat, katuju basalawat lawan Rasulullah. Itu ciri ahli sunnah. Bila kada katuju basalawat, lain ahli sunnah artinya. Bila lain ahli sunnah, ahlil bid'ah. Nang 72 masuk ke dalam neraka. Nya kan Nabi nang masuk surga itu satu. ألا إن من قبلكم من أهل الكتاب افترقوا إلى 72 ملة وإن هذه الأمة ستفرق إلى 73 كلهم في النار إلا واحدة. قالوا: من هم يا رسول الله؟ قال: الجماعة. وفي رواية: ما أنا عليه وأصحابي. Katahui, jar Nabi, urang bahari itu pecah jadi 72 golongan. Ini hadis Nabi. Ada sebagian urang nang memadahkan ini hadis provokator, jar. Nah, padahkan hadis provokator, ini menyampaikan karena hadis Rasulullah dasar ada kaya itu hadisnya. Urang bahari, jar Nabi, ahli kitab Yahudi Nasrani itu pecah menjadi 72 golongan. 72 ملة. 72 partainya. Macam-macam ya, ya Allah, bubuhannya tuh ngarannya nih. Misalnya Kristen ada Katolik, Protestan, ada Ortodok, nah macam-macamnya buhannya. Ada macam-macam mazhabnya jua nih. Dan umatku ini, ya Rasulullah, pecahnya itu jadi 73. Kulluhum finnar, semuanya dalam neraka. Umai. Untung ada illa wahidahnya, melainkan satu. Nang lain pang jar. Ada nang kekal, ada nang singgah satumat, ada nang nyewa hotel di situ. Tidak ada jua. Cuma kena masuk surga jua, tapi singgah dulu. Ada satu nang masuk surga, jar Nabi. Ujar sahabat, siapa? Qala, ujar Nabi, al-jamaah. Nang satu itu, iya, al-jamaah. Lalu banyak ulama menafsirkan, ya, al-jamaah itu ahlus sunnah wal jamaah. Dalam hadis lain, siapa jamaah itu? Ma ana alaihi wa ashabi. Jamaah itu urang nang menuruti aku dan menuruti sahabat-sahabatku gawiannya. Itu maksud jamaah. Artinya gawiannya pas bila ditating, ibarat ditating lawan gawian Nabi, lawan gawian sahabat Nabi, pas. Ini nang satu. Ya, ahlus sunnah, ya. Ahlus sunnah wal jamaah. Lalu ujar ulama, ahlus sunnah wal jamaah itu iya pengikut Abul Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Itu tauhidnya. Kemudian fikihnya nang ampat nini, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Tasawufnya umpat Imam Junaid Al-Baghdadi. Nah, ini bila maumpati nang babuhan sidin-sidin itu tadi, masuk kam di situ ta. Kayakinannya umpat Abul Hasan Al-Asy'ari misalnya. Kaya apa Abul Hasan Asy'ari? Iya, nang kita mengaji sifat 20. Itu ya Abul Hasan Al-Asy'ari ta. Buhan guru-guru bahari lah sudah nang ini, nang ini, nang ini, memilihakan kitab-kitabnya nang sesuai lawan itu. Di urang nang ulama-ulama kita dahulu, mulai amun di Martapura nah, mulai Datu Kelampayan yang lah ta, nang baharinya. Nah, itu ahlus sunnah terus ta, ahlus sunnah. Jadi itu jadi, karena zaman akhir ini sudah macam-macam, macam-macam, kada semacam, macam-macam. Nang malalain, nang malalain. Lain daripada ahlus sunnah wal jamaah. Nang semuanya jalan ka kiri terus. Amun salah-salah membuntuti, tebalik kita. Taumpat babuahan nang ka kiri tadi. I'tiqad nih. Oh, jar Allah Ta'ala itu baikung di atas arasy. Nah, umpat babuhan apa nih, ahli tasybih ini sudah memadahkan Allah Ta'ala bacungkung di atas arasy. Jaka badalil jua Al-Quran. Apa dalilnya, jar? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah itu nang bangaran Ar-Rahman basemayam di atas arasy. Padahkannya Allah Ta'ala mencungkung di atas arasy. Ini lain ahlus sunnah wal jamaah. Lain sudah itu. Nah, ahlus sunnah. Jadi cirinya ahlus sunnah itu banyak salawatnya. Banyak itu kada bitung. Itu banyak. Banyak salawat. Jadi kita bisa-bisa meminandui diri kita sorangan, aku ni masuk nang mana? Adakah ciri ahlus sunnah? Artinya urang ahlus sunnah itu pasti cinta lawan Rasulullah, cinta banar inya lawan Rasulullah. Karena guru-gurunya kaya itu jua, guru melajari gurunya ini mendidik, guru nang ini di atasnya kaya ini mendidik, cinta lawan Rasulullah. Di antara ciri cinta semalam banyak maingatakan Nabi, banyak manguya ngaran Nabi. Ya Allah, itu ciri cinta lawan Nabi. Kathratus shalah ala Nabi. Itu sudah kada kawa dibantah-bantah. Man ahabba syai'an kathura min dzikrih. Siapa nang cinta sesuatu pasti banyak mengganang. Kada ngalih-ngalih kita meminandui. Kita ini bujur cinta lawan Nabi kah? Banyak jua kah maingakan Nabi? Maingatakan Nabi nih banyak jua kah? Manyambat ngaran Nabi nih banyak jua kah? Jangan-jangan mangaku kita cinta tapi kada. Pina koler, bakurimit muntung basalawat pina koler. Orang cinta ya Allah. Ujar penyair ini, penyair ini. ولا جلست إلى قوم أحدثهم إلا وكنت حديثي بين جلاسي. Ujar penyair. ولا جلست إلى قوم أحدثهم. Bila aku duduk lawan kakawananku, bapanderan lawan kakawanan, ولا جلست إلى قوم أحدثهم إلا وكنت حديثي. Kadada lain nang aku pander kecuali ikam. Wah, ini tuh pasti mengisahkan kekasih nih. Itu sudah. Kita pang. Nah, lalu ada urang nang banyak di muntung ingatnya baca salawat. Ada nang inya muntungnya kada tapi bakarumit basalawat, tapi batinnya banyak ingat. Nah, ada jua. Artinya syuhudnya nih semalam kepada Rasulullah. Ada ini nang kaitu. Nah, jadi cirinya ahlu sunnah banyak ingat lawan Nabi. وذكر ابن الجوزي في سلوة الأحزان أن آدم عليه السلام لما رام القرب من حواء طلبت منه المهر. Dan menyebutkan Ibnul Jauzi di dalam kitab Salwatul Ahzan ngaran kitabnya, bahwasanya Nabi Allah Adam alaihissalam, padatuan manusia nih berataan, waktu di surga, waktu di surga. يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. Hai Adam, ya Allah, diam ikam di surga dan bini ikam Siti Hawa nih, nang diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam nang sebelah kiwa, ya Allah. Imbah diciptakan itu, Nabi Adam paharatan guring dijadikan timbul baya bangun ada cewek nih di higa. Cewek nih. Datu Hawa nih. Malihat lalu kepingin, oh biasa, ya lah. Artinya normal aja nih, Nabi Adam normal ya lah. Lakian lawan biniannya melihat sidin. Lalu handak mamaraki. Nah, لما رام القرب من حواء. Sesungguhnya Nabi Adam tatkala handak baparak lawan Siti Hawa, melihat ke Nabi Adam ini kesepian. Dalam surga ini sudah segala macam ada ya Allah tah. Cuma kawan kadada, ingul-ingul jua ya Allah soronganan. Rumah sing ganalan bisi nih, segala fasilitas ada ya Allah, misalnya kita nih. Mewah, kolam renangnya ada, kamarnya banyak, makanan banyak, tapi sorongonan ingul-ingul di dalam situ. Kesepian. Ya, kalau minta lawan Allah Ta'ala, dijadikan Allah Ta'ala kawan Siti Hawa. Memang ini jalan sudah. Jalan. Karena Nabi Adam itu sebelumnya kan sudah diprogram Allah Ta'ala handak diandak ke dunia. Dan supaya baanak pinak, artinya bisi zuriat nih, kada kawa pang ya Allah. Ibarat setan, setan itu batang pahanya jadi gesek-gesekakannya keluaran anak. Itu setan. Manusia ada anunya ya Allah, ada musuhnya. Dan berproses pulang, kada mau simsalabim. Timbul anak. Tadi ada di TV berita. Ganjil jua pang. Tapi nyata karamput tuh so. Amun kada salah tadi lah. Sajam batianan keluar anak. Itu dikeramputinya nyata ya. Tapi dibuatnya aja di TV. Diulahkan kawannya. Diulahkan kawannya dan diciptakan Allah Ta'ala alat-alatnya, ada nafsu, ya kah? Amun kada ada nafsu kada kawa jua. Nah, ada nafsu. Lalu handak baparak Nabi Allah Adam alaihissalam lawan Siti Hawa, lamma ramal qurba min Hawa, talabat minhul mahra. Ringkasnya handak ja kaya itu. Handak baparak Nabi Adam nih. Ujar Siti Hawa, jangan dulu. Talabat minhul mahra. Siti Hawa meminta mahar. Nah, mahar. Rupanya Allah Ta'ala jua melajari. Jangan hakon diapa-apai dulu, pinta maharnya. Nah, itulah ya Allah. Ini kada bemahar-maharan 6 bulan. Bah, ini. Aduh, kenanakan wayah ini payah banar. Tapi hebat nih. Ini zaman instan. Rambutan 3 tahun babuah, asalnya bahari 5-7 tahun babuah. Durian ada 15 tahun, 20 tahun babuah. Wahini 5 tahun babuah. Oh, durian ya Allah. Manusia bahari 9 bulan 9 hari. Wahini ada nang 3 bulan beranak. Wahini zaman hebat. Zaman hebat. Jadi ujar Siti Hawa, jangan digatuk-gatuk dulu ulun, maharnya mana? Nah, ini maharnya nih. Ini mahar ini hak babinian, pemberian dari laki-laki, tapi bukan rukun nikah. Artinya nikah itu kada bemaharan, sah haja dulu. Sah haja nikahnya. Maharnya kena badudi, sah haja. Tapi wajib laki-laki itu bayar kena. Amun sudah menembak, nah, sudah menembak itu wajib. Lagi balum, inya kada masuk rukun nikah, sah haja. Mahar nih. Jadi bamahar. Bamahar. Ini kewajiban laki-laki, inya mangawini babinian. Amun inya sudah manjima, nah, jadi apa, hak babinian mahar nitu. Dan amun sudah talabuh nitu, berataan maharnya tu jadi pun babinian. Amun balum talabuh, mati lakiannya. Aro mati, kada sampat napa-napa, mati. Nah, itu jadi ampun babinian jua sabukuan maharnya. Ini ampun babinian sabukuan. Wa atun nisaa saduqatihinna nihlah. Ujar Allah Ta'ala, barikan lawan babinian itu nah mahar mereka. Nah, bamahar. Saapa ja mahar ini? Sandal sapit bulih lah dua belah. Ada urang itu kawin nih di TV semalam, jujurannya sandal sapit. Nya biniannya hakun, sandal sapit. Zaman Nabi ada nang kawin sandal sapit, sandal gitu, ada sapit, sandal. Ujar Nabi, hakun ja kah ikam jujurannya sandal? Hakun ja biniannya. Nah, Nabi, aku kawinkan ikam jujurannya sandal. Rupanya manuruti sekolah nang ini jujurannya sandal. Tapi terlalu banar jua pang sandal sapit, ya kan? Sandal sapit. Memang kadada ketentuan mahar itu, anu, ketentuan nang dari Nabi tah kadada Nabi baucap Paling sedikit seanu lah, paling banyak seanu lah. Cuma ulama menyunnahakan mahar itu sakurang-kurangnya, ini maambil pendapat dari Imam Hanafi karena dari nang kasus sandal tadi. Karena waktu itu kemungkinan sandal itu harganya seini, sekurang-kurangnya 10 dirham. 10 dirham. Sebanyak-banyaknya 500 dirham. Di mana maambil 500 dirham ulama? Dari jujuran Rasulullah lawan mayoritas bini sidin. Jadi Rasulullah itu menjujur bini sidin rata-rata 500 dirham. Siapa itu duit kita jar wahini? Nah, jadi minimal 10 dirham. Jujur nih. 1 dirham itu, amun hitungan wayah ini, nya ada dua pendapat ulama masalah ini. Ada nang mengatakan 1 dirham itu 2,88 gram perak. 2,88 gram perak kurang lebih itu 1 dirham. Ada nang mengatakan 3,36 gram perak. Oh, ini nih. Itu 1 dirham. Gasan membari urang kita ambil nang paling banyak, 3,36 gram perak, ya Allah, itu 1 dirham. Berapa 3,36 itu? 1 gram peraknya, mana nang berjualan perak sini? Harganya hari ini berapa? Oh, 1 gram perak 8.900. Kaya 9.000 akan. Itu tadi 3,36. Jadi berapa ta kurang lebih ta? 30.000 lah kurang lebih. 1 dirham itu duit kita kurang lebih 30.000. Wahini nih lah, amun mematok harga perak seitu tadi. Kali 10 berarti 300.000. Ya kah? Nah, berarti jujuran paling murah aturnya 300.000. Umba 300.000 jar. Dapat duit BLT kawa dua babini artinya. 600 dapat. Kawa dua bini. Ambil tadi nang paling banyak. Nah, Rasulullah kebanyakan menjujur bini sidin 500 dirham. Nah, kalikan aja berapa tuh 500 dirham? Tadi kurang lebih 15 juta lah. Ya lah. 15 juta. Nah, jar mintuha nama mintanya 15, ulun bari 20. Wah, ditaraknya mintuhanya. Rupanya harat betarak nih. Ditaraknya 20 inya bari. Nah, 15 itu paling banyak. Paling banyak Nabi. Nah, jadi ujar ulama disunatkan. Disunatkan kada kurang dari berapa tadi? 300.000, kada labih dari 15 juta. Bah, indah aku jar babinian. Ini kaja akal guru tu jar. Mentang-mentang anak sidin lalakian keduanya tinya. Wah. Kan ulun memadahkan nang di dalam kitab, ya Allah. Ujar Nabi. Ujar Nabi pulang nih, nah, ujar Nabi ini hadisnya ada. Inna a'dhaman nikahi barakatan aisaruhu maunatan. Nikah nang paling ganal barakatnya itu nang sedikit ongkosnya. Jujurannya murah, ongkosnya sedikit. Itu paling ganal berkahnya, jar Nabi. Rawahu Ahmad hadisnya. Bah, guru nitu jar raja akalnya. Kada memadahkan banaran ja. Artinya jangan sampai bubuhan remaja masjid turun ke jalan mengangkat spanduk, "Turunkan jujuran," jar. Bahaya kan pian, remaja masjid turun, "Turunkan jujuran," jar. Jadi ujar Nabi, "Inna a'dhaman nikahi barakatan aisaruhu maunatan." Nikah nang paling banyak barakahnya itu nang sedikit ongkosnya. Ini Nabi madai. Ingin kita itu kan barakahnya. Ya Allah, hidup itu barakahnya. Duit kada usah banyak, kada salah. Duit buah kada apa-apa banyak, tapi barakah. Tapi barakah. Ya, barakah itu, nang penting Rasulullah aja nih, nah, melajari, Nabi melajari. Amun Nabi kan penuh sudah, sidin kada minta napa-napa padahal toh. Cuma Nabi melajari. Nabi melajari lawan kita. Nah, apa jar Nabi? Ujar sahabat batakun, "Ya Rasulullah, kami sudah tahu kayapa cara berselawat lawan pian tahu. Apa cara bersalam lawan pian tahu. Assalamualaika ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Tapi cara kami berselawat kami kada tahu." Waktu turun ayat nang semalam, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allah menyuruh, kami amun mengucap salam lawan pian, kami sudah paham. Assalamualaika ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Tapi cara berselawat kaya apa? Nah, ujar Nabi, cara berselawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Riwayat dari Nabi kan kada bersayyidina nih. Wa barik ala Muhammad. Nah, barik, ya Allah, berilah berkah kepada Muhammad, jar Nabi. Ha, Nabi sidin melajari. Ini berkah itu penting. Jadi, handak bebarakah anak pian, cil ai, jangan larang-larang maandak jujuran. Hore aja buhan remaja masjid nih, kehorean di dalam nih, guru. Wah, guru paham jar. Nah, maharnya itu paling. Tapi Rasulullah tadi, ada bini Nabi nang sidin jujur larang, Siti Khadijah. Menurut riwayat dalam Manaqib Siti Khadijah, Siti Khadijah itu Nabi menjujurnya 400 dinar. 400 dinar itu sedinar, sedinar itu amun amas semalam, amun hitungan ulama macam-macam. Paling minim 1 dinar itu 4 koma saparapat, 4,25 gram amas. Nah, 4,25 gram amas berapa duitnya tuh? Segram ini misalnya 800 salawi kali 4 salawi. Paling tinggi ulama mematok dalam beberapa kaulnya 4,8. 4,8 gram amas itu 1 dinar. Nah, Rasulullah 400 dinar. Kali pian berapa miliar duitnya sakoneh? Karena pian kaliakan sorangan di rumah. Ya Allah, 4,8 gram itu 1 dinar, nah, kali 800 selawi ribu nih tuh, han berapa belas duitnya? Kali 400 pulang. Bisa M sama duitnya. Wah, sugih Rasulullah, ya siapa susah? Cuma Rasulullah sederhana hidupnya. Ada lagi seikung bini Nabi nang dijujur sidin 400 itu, Ummu Habibah. 400 dinar. Ini barian Raja Najasyi pang nang membayariakan Ummu Habibah itu. Cuma kebanyakan Nabi menjujur 500 dirham tadi. Artinya nang layak jua tah. Layak jua. Jangan nang sandal sapit tadi. Walaupun ujar Nabi, iltamisu apa? Iltamis walau khataman min hadid. Cari mahar itu walaupun utas besi, itu sekada-kadanya. Nang penting ada mahar. Ini jar, napa maharnya? Faqala ya Rabb, ujar Nabi Adam alaihissalam, "Madza u'tiha?" Napa nang ulun bariakan maharnya? Nabi Adam kada paham jua, sidin betakun lawan Allah Ta'ala. "Ya Allah, napa maharnya ulun barikan?" Qala ya Adamu, ujar Allah, "Hai Adam, salli ala sabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 20 marratan." Maharnya ikam basalawat lawan kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam 20 kali. Uma, jaka ada babinian wayahini jar. Salawat 20 kali jar. Bolehlah. Oh, mahar itu. Inya kaidah mahar itu dalam ilmu fikih, madhab Imam Syafi'i, ya lo. Kullu ma jaza ay yakuna thamanan aw muthmanan fil bai'. Setiap apa aja nang boleh dijadikan alat transaksi dalam jual beli atau boleh dijadikan barang dagangan, nih, apa aja nang boleh dijadikan alat transaksi, duit kah, pehumaan kah, atau boleh dijadikan barang dagangan, Ujratan minal ijarah, atau boleh dijadikan upahan untuk maupah urang. Jaza ja'luhu sadaqan, boleh dijadikan sebagai mahar. Ai, sawaun kana ainan au dainan au manfaatan. Bisa benda kah? Ulun kawini si Aluh binti si Anang dengan maharnya sebuah sepeda motor tunai. Nah, benda. Atau utang. Utang tu utang kaya urang katanya. Iya. Aku kawini si Aluh binti si Anang dengan maharnya utangku nang ada kaya si Anu. Ambil sorangan aja. Boleh. Au manfaatan, atau jasa. Nah, boleh jasa kaya salawat atau melajari napa misalnya. Nah, boleh. Amun bebiniannya hakun. Nah, itu ketentuannya. Jadi ini salawat aja. Nah, kada boleh digatuk-gatuk Siti Hawa ke mahar dulu. Apa maharnya? Salawat. Berapa kali? 20 kali. Fafa'ala, lalu Nabi Adam alaihissalam menggawi ya sidin. Salawat 20, hanyar boleh. Jadi bebinian aja. Ini bebinian nang anum-anum jangan hakun kada bemahar. Napa hakun kada bemahar? Hakun bedahulu. Balum kawin bedahulu, itu hakun kada bemahar. Bebungulan banar. Bemahar ini. Siti Hawa aja bemahar sidin. Mahar itu nang mana? Nang disambat di dalam akad ya itu mahar. Jadi mahar itu lain jujuran. Jujurannya 100 juta disambat dalam akad 100 ribu, maka maharnya 100 ribu. Jadi kena amunnya minta balik, jangan bisa ya lah. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم فريضة فنصف ما فرضتم. Ujar Allah dalam Al-Quran, amun ikam manalak babinian, talak, manalak babinian balum malabuh. Paham kah balum malabuh? Oh, paham kah balum malabuh? Mai paham ya. Sudah jungkir nih, Bang. Manalak babinian balum sampat malabuh. Dan ikam sudah manyambat mahar di dalam akad, maka berhak laki-laki tadi maambil saparu. Jadi amun disambat 100 ribu, berhak inya berapa? 50 ribu. Nang 99 juta berapa sekian tadi, itu kata inya lain mahar itu. Nang mahar itu nang mana disambat di akad. Jadi hati-hati lakian. Ya, itu saparu amun itu talak. Nah, jadi salawat artinya daripada luar biasa. Rasulullah ini belum ada jasad sidin, belum ada lagi, tapi sudah Allah menghargai, Allah membesarkan. Nabi Adam, eh Adam, ikam kada boleh gatuk Hawa sebelum ikam bersalawat. Nah, hebat adalah. وقال كعب الأحبار، والله سبحانه وتعالى أعلم. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان. الأمان، الأمان. من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.